Ma ei tea, kui paljud siin noored on rännanud mööda maailmaringiga, aga tõenäoliselt maavärina, et ei ole keegi. Või kui on keegi, ehkki sattunud, miks see piirkond on sellel hetkel, kui te olete saanud maavärina olnud? Pole keegi juhtunud. Et see, ja kui, no, kui see, see on ka tõsine see, et me oleme siin telest on ikkagi näinud, et kui ka maa hakkab lainetama või lõhestub sinu ees. Ja kujuta praegu seda pilti, et sa oled sellises kohas, kus seda piirkonda tabab üks korralik, ma olen need numbrid, ma meid tuute ei oska öelda täpselt, mis seal olema peab, aga te ise võib-olla teate, et kui tabab üks korralik maavärin ja sina oled selle tsentris kuskil ja kõik sinu ümber hakkab mitte ainult niimoodi vibreerima, kuskid lambid hakkab vibreerima, vaid kogu maailmeid hakkab lainetama ja tekivad need lõhed ja mida sa haarad kinni võibolla esimesest, ma ei tea, mingisugust elektripostist, mis on, aga see kukub ka. Sa vaatad kõige jämedama puu, mis sul on, aga see kukub ka. Koos juurte kistakse välja. Kõik hävib. Ja okei, me ei ole füüsiliselt sellises olukorras, kui ma küsin, kas keegi on emotsionaalselt sellises olukorras olnud? Mul on praegu. Või mul tuleb meelda küll see, kui nagu absoluutselt kõik, ma püüdsin sealt kinni haarata ja see ei pidanud vastu ja ma püüdsin sealt kinni haarata ja mitte miskit ei olnud sellist, mille me nagu oma elus toetud. Kõik läks nagu see vulkaani laava praegselt mäest ja all ja kisub kaasa. Aga ma olen alustuseks kaks kirja kohta, võin ma tegelikult juba ühe lugesma praegu, aga teise saamu oli 22.2. See on Taaveti tänu laul, kus ütleb niimoodi. Issand on mu kalju ja mu mäelinnus ja mu päästja. Ja üks raamat tagasi esimese saam oli 2:2. See on Hanna kiitus laul. Ükski pole nii püha kui Issand, sest ei ole muud kui sina. Ükski pole kalju nagu meie Jumal. Nüüd pane tagasi ennast nendesse olukordesse, kas siis füüsiliselt või emotsionaalselt või vaimulikult see maavärin tuleb. Ja siis kes tahaks olla see, kes sellises olukorras suudab nagu kuhugi oma jalad toetada, ütleb Issand on mu kalju! Issand on mu kalju! Ma olen täiesti veendunud. Et ei oleks ühtiks, kes kuidagi seda vähe tähtsalt võib, et vahet pole, et küll ma saaks kuidagi hakkama. Me kõik tahame omad oma elus seda kaljud, seda turvalisust, kus kõik ümberingi kukub. Kui me ümberingi kukub, me haarame kinni, ma ei tea, kirikust, kui meil organisatsioonist või hoovist, see vajub. Me haarame kinni, võib-olla oleme pilgu pannud kellegi, kes tunnub kõige püham kristlane olevat. Me haarame temast kinni, et sina oled võimeline päästma või sinuga koos mu kuidagi ei vajub. Ta võib vajuda, ta võib hääguda või kaduda. Ja tegelikult loeb ainult üks asi, nii nagu Jumala sõna ütleb, et juurduge Kristusesse. Ja ma usun, et selleks on üldse siin. Ma usun, et see on see janu, see on see igatsus, mis meie tahab Jumala teenistusele. See on see janu, mis hääb meid Jumala sõna lugema. See on see janu, mis hääb meid Jumala ette palvesse osadusse. Ja siis ma tahan olla sinusse juurde, ma tahan olla tuge sinusse. Ja on öeldud heade päevade kohta, siis kui ei ole neid torme, siis kui ei ole neid maavärinaid, siis kui on päikevaistab ja rannapeod ja kõik siuksed asjad on ümberringi ja kõik läheb puhkused ja nii lahe. Ja selle ajal öeldakse, et just see on see aeg, kui juurduda, see on heal päeval aja neid juuri sügavale, selleks, et kui tulevad karmid päevad, et see tuul sinu pinnapealse juurdumise tõttu siin lihtsalt pikale jääle, sügavale. Issand, me tahame olla siin sinu ees ja me tahame olla need, kes me otsime ja igatsime sinu poolelt. Tänan me võiksad selle eesõiguse eest, et me ei pea mingisugused nägusid tegema, me ei pea väitma ennast olevat kedagi, keda me ei ole. Issand, sina näed me südame kõige sügavumaid mõtteid ja sügavus ja sellepärast me tahame koos siin sinu ees panna, nagu laukada isenest sinu ette, et me oleme puudulikud. Me oleme viletsed, aga siis on sinna olnud suur ja sinna olnud väärine. Ja sinna tahab tõsta ühe Jumala rahva ülesse.
Ja sinä tahat tehdä sitä Hiilmaalla, sinä tahat tehdä sitä Eestimaalla, sinä tahat tehdä sitä Ruotsimaalla ja igal pool. Igal pool sa tahat leida neid, kes siira südamega otsivad sind ja sinu valet. Ja sa tahat neid võimsust aidata ja sa tahat nad üles tõsta. Sa tahat nad nagu siiseks tõsta üles nagu etaloniks, mitte selleks, et inimesed vaataksid inimesi, vaid inimesed näeksid sind koguduses, linnaks mäe osas. See on sinu igatsus, iga ühe meie osas. Tänu sulle, aga selleks on üks töö vahe meie sees teha. Sest sageli me oleme joinnakad, sageli me oleme mässajad, sageli me oleme mugavad, sageli me oleme rohkem lõbuarmastajad kui sinu armastajad. Aga issand, me tahame nagu ennast andanud materjalina jätkuvalt sinu kätte. Selleks, et sinu riik saaks kuulsaks, sinu ihu saaks üles ehitatud selles painas ja meie seal meie sees saama. Tänu issand sulle, me tahame austud ülistada. Mõtlesin täna hoopis muust asjast rääkida, mu mõtteid mõlgutasin tänase teenistuse üle, aga siis hakkasin sellest kaljust mõtlema ja see hakkas kuidagi voolama, see juhtis meid 61. psalmi juurde ja ma loen selle ja vaatame, kui ma nüüd sealt kaantab. Kuule, Jumal, mu haledat hüüdmist, pane tähele mu palvet. Maailma otsast ma hüüan sinu poole oma südame nõrk. Sa viisid mind kaljule, mis on minule liiga kõrge. Sest sina oli mulle varjupaigaks ja tugevaks torniks vaenlaste vastu. Võiksin omet olla külaline su telgis igavesti, otsida pengupaika su tiibade all. Sest sina, Jumal, oled kuulnud mu tõotusi, sa oled minule andnud nende pärandi, kes su nime kardavad. Lisa päevi kuninga päevadele, tema aastat kestku põlvest põlve. Tema istub aujärjel igavesti Jumal ees. Seal heldus ja ustavus teda hoidma. Siis ma mängin alati kiitus sinu nimele, et päevast päeva tasuda, mis ma olen tootanud. Amen. See on sinu sõna, et vajame kõrst pühavaim, et sinu meid aitaksid ja teeksid selle elamaks meie jaoks. Kuule, Jumal, ma haledat hüüdmist. See ei ole selline koht, kus me tahame, Jumal viimin palun sinna kohta, kus ma nagu pean haledalt hüüda sinna poole. Aga samas ma mõtlesin selle peale, et kui me elu ei ole kunagi jõudnud sinna kohta, kus me võime ütelda, et ma hüüan haledalt, ma hüüan nagu kogu on olemusega või siis mul ei ole mitte midagi nagu, ja ainuke, mis on järgi on jäänud, on nagu Jumal sinna poole hüüda. Kui me sinna kohta on elus poole jõudnud, siis tõenäoliselt oleme meenud pinnapealselt. See tähendab, et me oleme midagi tekitanud oma elus seisva veega järve, me oleme paadiga seal keset järve seal keskel ja mis siis, et haiseb? Me midagi oleme varunud endale suksid lõhnasid, et ära petta ise ennast ja teisi, aga tegelikult me oleme seisva veega järve, ei juhtu midagi väga hullutseselt, aga ei juhtu ka väga midagi positiivselt. Sugu ühtlane järjest progresseerud hais. Paha kais on meie elus just vaimulikus perspektiivis. Ma mõndaga tagasi elistas mulle üks tuttav, üks mees, pereisa. Ja ta küsis, et kas me võiks saasime rääkida. Ja ma ütlesin, et jah, et ikka, et ma ei tea, ma olen praegu kodus, et kui see sobib, et minu pärast võib kohe. Jah, ma näen, ma olen keskväljakul praegu ja ma jään meil tuleks. Ja ma ei osanud arvata, et mõttes, et mingisugune olemiselt toormäsi või mingisugust asju, mingi selline tavavajatus nii-öelda, et kuidas me saame aidata. Ja siis kui ta tuli, me istusime väljas terassil ja tuli ja ta istus ja pöördus oma poole. Ja minu jaoks on ta olnud inimene, kes on selline, ma ei saa öelda tundetu inimene, aga tõsine Eesti mees, kes ei näita oma tundeid, kes saab alati kõigest nagu läheb. Nagu läbi ja saab hakkama kõigega ja ta pööras oma, alus rääkis oma koer ja vaatas aknesse, et ma tean, et ta vaatas oma koera näinud ja kõik selles ja siis ta pöördus oma poole ja ütles, et ma vajan abi ja hakkas nõutma. Ja ma nagu ehmatasin ära, et see on, ma ei saa ka viimane inimene, aga see oleks tõenäoliselt üks inimene, kellest ma oleks iialt arvanud, et ta on valmis teiste ees oma tundeid näitama. Ja siis ma vajan abi. Siis ta rääkis oma mure ja ühe sõnaga, tegelikult ühe lausega kokkuvõttes oli see, et ma ei saa hakkama, seda ma vajan pühavaimu.
ma ei saa oma eluga hakkama, ma vajan püha vaimu. Ja selles mõttes ma ehmatasin selle loo taga istudes ära, ütlesin, et ma ei tea, et kas sa tulid õige inimese juurde ja sa mulle on see sama igatsust, et ma olen seda eelmisel pühapäeval, mis ma rääksin, ütlesin, kes kellel meeles on, kes siin olid, et ma ei taha edasi minna, jumal, kui sinu pale ei tule minuga. Ma vajan püha vaimu sellepärast, et ma ei saa hakkama. Ma ei saa hakkama olemaks abikaasa, ma ei saa hakkama olemaks laste isa, ma ei saa hakkama olemaks, ma ei tea, ülistusjuht või pastor. Jumal, kui sina ei tule minuga. Ja ma olin väga tänulik sellel inimesel, ütles, et see, kui sa jõuad oma elus tegelikult sinna kohta, et sa oled valmis panema, maha panema muhkuse. Sa oled valmis panema oma mingisuguse imitsi maha, et ta saab alati hakkama. Tal on kõik korras. Sa oled valmis avalikustama selle, et ma olen läbi kukkunud. Ma ei saa hakkama. Ma olen täiesti jõuetu, täiesti saamatu nendes ülesannetes, kuhu ma olen sattunud või tegelikult kuhu mind on Jumal pannud. Ma ei saa nende ülesannete hakkama. Ma vajan Jumala püha vaimu selleks. Ja tegelikult selle mõistmiseks aegad me peame jõudma sinna kohta, aga see tõde on absoluutselt universaalne igal ühele. Sellepärast, et see on nii elavalt, on tõusis just selles vestuses ka esile, et miks ütles Jeesus jüngritele, et minge sinna Jerusalemma ja oodake, kuni teid varustatakse väega. Sellepärast, et te saaksite oletakse te võimelised üldse olema minu tunnistajad. Nagu ma ütlesin, me ei saa Jumala tööd oma nagu suure pühendumusega lihtsalt nagu toime saata. Me ei saa hakkama sellega. Ja siin on Taavet hüüdmas Jumala poole, kuule Jumal mu haleda tüübist. Kuule, mul on probleem, ma ei saa hakkama. Et ma arvan, et me ei pea kartma neid kohti, kus me nagu tegelikult ausalt oleme Jumal ees ja me tunneme, et me oleme küllaltki haledad ja meie hüüd Jumala poole on haled. Ja siin Taavet jätkab, et maailma otsast ma hüüan sinu poole. Ma tõenäoliselt, et see hetk, kui Taavet selle laulu kirjutas, on see, et ta oli selle geograafiliselt. Ma ei tea, tolle ajal oli võibolla aru saam maailmast kui lapikust paigast või ma ei tea. Aga igal juhul ta oli kaugel Jerusalemast, ta oli kaugel nagu geograafiliselt. Tolle ajal see geograafiline osa oli oluliselt suurem kui meil täna, kui see osas Jumala lähedal olnud. Ja ta oli kuskil kaugel, ta ütleb, ma maailma otsast hüüamissand sinu poole. Aga samas see võib väljendada seda, kui meie seda väljendit saame kasutada, et ma maailma otsast hüüan sinu poole, et me peame aegalt olla nagu valgus aastate kaugusel sellest potentsiaalist ja sellest, kellele Jumal meid näeb. Ja nagu me tunneme, et meil oleme tõugud ja Jumal näeb meid liblikatele, sellepärast, et ta on meid loonud selleks. Ja siis me hüüame seal valgus aastate kaugused või maailma äärest, kuskil seal kook oli seest, hüüame Jumala poole, Jumal aita, ma tahan sellest kookonist välja saada, sellepärast, et sa oled loonud mulle imeilusel värvilised tiivad, mis ma saan välja sirutada, aga kus need on? Ma olen siin mingisugune tükke limane ollus kuskil mingisuguse kurgi sees. See, milleks sa mind on loonud, see on kuidagi nii kaugel. See on jällegi koht, kus ma saan hüüda Issanda poole, julgelt. Ja kindlalt teadis, et me ei saa lootust iseenesele panna, me saame lootust panna Jumala, kes on ustav ja on iga sõna ja iga tähe taga, mis ta on lasnud Jumala sõnasse kirja panna. Me võime nüüd sõnni ja ahkeam minu jaoks. Maailma otsast võime hüüda. Jumal on ootamas meie usku, see kookuni sees, kui oleme. Ta on ootamas, et on leiduks ometi. Noh, parafraseerides Biibli kirjuta, et mu silmad võitavad, et ma leiaksin neid tõuku. See kõlab natuke imelikult. Neid tõukusi, kuskil seal on kookoni sees, kes hüüaksid siira südamega minu poole, et ma tahan olla liblikas, ma tahan üks olnud ilmsiks saada. Ma tahan ilmsiks saada, et sa oled loonud mind liblikaks. Ma ei taha järgi jätta, ma ei taha pooli jätta, ma tahan lõpuni minna, ma tahan kätte saada selle, milleks sina oled mind kutsunud. Ma võtsid neid, kes on igatsemas muutusi. Ta on ootamas meie valmisolekut välja astuda võibolla teatud suksest mingisugustest ringides. Nagu eelmine pühab ka rääkisin, et minna väljast poole leeri. Aegalt on ma minna väljast poole leeri. Sest konserveeritud olekust välja.
Matt rääkis eile Muhu kämp on Saaremaal või Muhu käin seal ja seal on kamp hulle koos ja siis rääkis oma jutlis, ma natukene rahvus kuus, et näite polaaruurjatest, kes põhja ja lõunud omal käivad. Mul on alati kui segame, ma nüüd praegu mõtlen, et kummal pool need pingviinid ja kummal pool need jäägerad olid, aga vist põhjas on jäägerad. Yes. Ja et siis kui need lähevad, nad ei vea kogu oma varustust kaasa reeglina, vaid suur osa varustusest saadetakse lennukega ja teatud suuke geograafiline punkt ja lastakse kast alla, et jäägarud seda lõhti ei saa ja siis sul on mingi varustus kaasas ja sa liigud ühest punktist, sa liigud, sa tead, nad ei uvita seal suvaliselt ringi seal lume sees, vaid nad liiguvad mingisus suunas aparaatide järgi ja nad teavad, et selles punktis on neil varustus. Ja mul kuidagi lõi nagu ära, et see on see meie teema. Meie tahaks niimoodi, et kui me hakkame jalutama koos Jumalaga, et meil oleks see 200 tonni, ei me ei tahaks, et see meil seljas oleks, aga me tahaks, et see oleks olemas. Meil on kuidagi hästi lihtsalt nagu kaasustike kanta. Nagu õljuks meie kõrval see 200 tonni, kõik söök elu lõpuni, kõik majanduslikud vajadused ja kõik, mis on vajanud. Oleks kaasas. Aga Jumal ei tee niimoodi. Jumal annab meile natukene. Jumal annab võibolla tänase päeva osa tervist. Jumal annab meile tänase päeva osa võibolla majandusliku ressurssi või mida iganes me vajame. Ja ütleb, et ära muretse homse pärast. Me ütleme, et lihtne öelda. Aga tegelikult on see teekond, et Jumal on pannud teatud punktidesse valmis meie varustused. Ja isegi jääkarud ei saa seda kätte. Aga meil on üks võti, kuidas me saame läheme, jõuame sinna ja me teeme lahti. Söök! Ma ei tea, soojad riided, mis seal peidus võivad olla. Jumala, need sellised pakikesed meie eluteed on, need on täis head. Aga teate, meie äna on see, et meie keeldume liikumas seda teed. Meie uitame kuskil, seal on nii juba külm. Läheks natuke lõulu poole. Läheks, teeks seal kuskil soojal maal mingid tripid. Aga need varustus on just seal samas, kus jääkarud on. Ma osalt ei saa aru, piltlikult mõttes kuskohal. See Jumala teeb ja meil on vaja minna kohale sinna. Ja siis me saame kätte. Me võime nutta kuskil 20 km teemal, et oh Jumal, miks sa mingi varustad. Jumal ütleb, et liigu edasi. Sul on jõudu veel, sa jaksad, sa saad hakkama sellega. Et ei saa, jalad valutavad ja mõistus on umbes ja kõik sellised asjad. Aga sa saad hakkama. Jumal ei nõua meilt rohkemat, kui meie on võimelised. See Jumala sõna on tõotanud seda. Ta ei kiusa, ta ei lase meilt kiusata, aga rohkem, kui meie on võimelised. Ja et meil on vaja kohale minna. Ja siis on siin 61. psalm ja kolmas psalm ütleb, ma oma otsast hüüdsin oma südame nõrkedes ja siin eesti keelne piirik, et sa viisid mind kaljule, mis on minule liiga kõrge. See kõlab umbes niimoodi, et taavet oli raske ja siis tuli Jumal. Ma mõtlesin, virised siin. Tusta on siin praegu kalju otsa ja tead, et taavet oli kõrguse kartus. Ta päeb kuskile kõrgele kalju otsa, Taavet väriseb seal kõrgel vaatab alas, Jumal, sa panid nüüd mind kailu peale, mis on veel liiga kõrge minu jaoks. Et inglise keele piibel enamasti need tõlked, mida ma vaatasin, väljendavad nagu just seda poolt ka, et see, et palve, Taavet hüüab Jumala poole edasi, et Jumal, et palun vii mind kailu peale, mis on minu jaoks liiga kõrge selles mõttes, et ma ei suuda sinna otsa ise ronida. Ma tahaks, see on üks hea oht minu jaoks, aga ma ei suuda sinna ise otsa ronida, et täpselt see on see, mis on pääste Kristuses. Me ei saa sinna ise otsa ronida, vaid see palve Jumal poole, et Jumal palun tõsta mind, vii mind selle kalju otsa. Ja see on see, mida Jumal teeb. Ta võtab, kui me oleme temal ennast annud, ta võtab ja tõstab meid sellest värisevast ja või soisest pinnasest ja ta paneb, asetab meid kalju peale, kui me mitte kunagi ühegi või minu pärast 100 miljoni hea teoga ei jõua, me ei saa sinna. See kalju on liiga kõrge, et seda kuidagi ise mätte saada. Aga Taavet hüüab Jumala poole, et palun vii mind kaljule. Tõsta mind sinna. Need asjad, mida Jumal on pannud valmis Jeesuses, need on järgi tegematud. Tegelikult.
et me saame imiteerida Jumala teenistust. Väga edukalt suudab kogudus hakkama saada oma eksisteerimisega, kui Jumala püha vaim on lahkunud kogudusest. Saab hakkama. Sellepärast, et me suudame imiteerida asju. Okei, me peame teatud teoloogilised punktid ringi nagu mõtlestama. Aga sellega saame hakkama. Ja toimib. Me suudame piisavalt huvitavaks, kui tuleb teha Jumala teenistuse, et no, mida sa ikka pühapäeval teed? No, võiks kooselt pole minna, et seal vähemalt võibolla keegi laulab, keegi toob mõne südant liigutava mingisuguse näite ja võibolla seda ja teist emotsioone natuke liigutama. Me saaks sellega suurepäraselt hakkama. Aga teate, see on kohutav mõelda tegelikult. Ja siis, kui sa selles kontekstis mõtled, et see on Jumala rahvas, kellele Jumal ütleb, et ma olen ukse väga ja ma koputan. Ma olen ukse väga ja ma koputan. Ja siis tuleb meelde Taaveti palve, kus ta palub, et Jumal, palun ära võtta mind täna püha vaimu. Ära lase mul paaduda, ära lase mul pattudel või mille iganes minu elus lihtsalt nii loomulikuks osaks minu elus saada. Et sina niimoodi vaikselt väljud minu elust, et sa ei ole ukse taha. Ja mina oma uhkuses ja kõrkuses ja oma arvatavas mingis õiges õpetuses või oma vaimulikus suutlikuses olen enese jooks loonud pildi, niimoodi käivad ka asjad ja see on nüüd see, on see õige ja olen võimeline alla poole või teisi vaatama, et need ei kõlba mitte kuhu. See toimub nii märkamatult. Keegi ei löö vaenane sul ukse kelle. Nüüd oled uhkeks läinud või nüüd sa oled teie uhkuse poole. Ei, ta tasandab selle nii kergelt ära. Jumala vaim koputab ütleb, et pane tähele, kus sa lähed, pane tähele, mida sa räägid, pane tähele, mis sinu sees toimub, pane tähele. Ma tahan sinu elus nagu ühte korrigeerimut esile tuua, ära tee südant kõvaks, nüüd on hea aeg, ära paaduta oma südant, palun, kas paranda meelt või pöördu või palun sellest, et see suur, kus sa läheb, on vale. See on Jumala töö, Jumala püha või mun hääl meie sees. Ma ei taha minna Jumala, kui sinu pale ei tule minu kaasa, sest see on meie igatsus, sest ise tehtud Jumala teenistus kuulub ära põlemisele. Sellel ei ole mitte mingisugust igakust kaalu. Need asjad, mis on sinu sees, need asjad, milleks sind on kutsutud, need on liiga kõrged kaljud sinu jaoks. Aga Jumal on selle valmis pannud sinu jaoks ja Jumala igatsus on sind tõsta ja sinna hoida selle kalju peale. Sa oled päästetud, ta on tõstnud sind selle kalju peale. Vahest me kipuusid nagu ära liimisid, aga me ole kõige proovida, kuidas see kõrbe pinnas seal ikka on. Me seda taga, aga Jumal nagu taastab midagi jälle. Tuleb ja puudutab ja paneb meid tagasi seisma selle kalju peale Kristusesse. Sina oled mulle varju paigaks ja tugevaks torniks maailmas vastu. Ma olen seda võibolla alles hiljuti jaganud, aga mõtlen selle koha peale, kus Taavet elus oli see, kui ta käisid sõduritega oma sõjaväega ühes lahingus ja nad tulid tagasi ja see paik, kus nende kodus oli selle hetkel, see oli põletatud, naised olid ära viidud, lapsed olid ära viidud. Jälle ei ole suga halleluja koht, vaid see on ka suga katastroofi koht meie elus ja kus maailm võib peada kokku ja mulle olen niivõrd meedime, ma palun Jumalalt, et Jumal ütleb, et minul olla see suutlikus või oskus või tarkus või me ei tea, kuidas seda nimetada, et kui selline olukord peaks minu elus tulema, et siis ma olen võimeline tegema seda, mida Taavet tegi, mida Taavet tegi, Taavet tegis ja ta kinnitas ennast Jumalas. Kus sa võtad maailmas sellist kohta? Kui sul oli Jumala tundmist, kui sul võibolla sinu elus on ainult üks mingisugune ma ei tea, religioostus või see, kus ei ole isikliku suhe, sa ei lähe, see lennab kõik pilvasteks, kui sul puudub isiklik suhe Jumalaga, tegelik suhe Jumalaga. Ainult need kohad on see nagu, toob nagu tegelikuse elus või esile meie elus, et sa oled võimeline siia, et sul on üks sõbe, kes ei jäta siit maha, kui kõik on sulle võibolla kannaga näkku löönud ja ütlenud, et sa oled selline ja sa ei kõlba kuskile ja sa tead, et sul on üks sõber, kelle juurde minna ja see sõber on maa ja taeva looja, kes siit armastab. Meeletult, kes on uute arguste Jumal. Ja kui sa
sä olet kaotanut joku lento ympär kõik. Se on Jumal, kes võib taastada. See on Jumal, kes Hiobile andis. Ma ei tea mitme kordselt seal tagasi kõik see, mis ta oli kaotanud. See on see Jumal. Ja Taavet läks see kinnitus ennast Jumalest. Võibolla ta nuttis välja ennast Jumalest. Võibolla röökis Jumalest välja. Aga tihti peal on see, et me peame midagi endast välja laskma selleks, et Jumal saaks meie sisse oma osa asemel panna. Oma rahu, oma ruumi, oma kindluse. Sa oled marju paigas ja tugevaks torniks vaenlasemust. Tõndi, miks on torn hea? Et ta on sellepärast hea, et sa on omanud tervik pilti ja sa on omanud suuremat pilti olukorras. Kui me nagu olukord meid pilti, kuidas näkku lööb, olete kogenud vahest, tuleb mingisugune informatsioon meile. Sa ei ole võimeline mingisugust tervik pilti. Sa näed ainult seda. Sa annad sentimeetri kaugus seda olukorda. See vahib sulle nagu oma õudse irvega näkku. See on niimoodi, see jääb niimoodi, mitte midagi ei muutu. Aga tead, kui sa oled, kui Jumal on sinu torniks ja kui sa oled seal kõrgema, sa võib lüüa sinu, aga sa näed nagu suuremat pilti, sa näed selle taga armastavad Jumalat, kuidas ta on üle sellest. Ja sa võibolla ei pruugi kõigest aru saada, aga sa näed, et kuidagi, millega pärast Jumal lasi selle asja sisse tulla, aga see taga on armastav Jumal ja ta on võimas Jumal, kelle jaoks on ainult üks ja see asja on sinu elust läinud. Ja samas, see sama Jumale jaoks on vägi ja meelevan sind sellest asjast läbi kanda või et sa lähed sellest läbi. Nii, et sa lõppkokkutes ei saa viga. Ja torn on loomulikult ka see, et sinna on kõrgi, et sa oled kõrgemal. Sa oled nüüd see liblikas, sa ei ole see kuskil kookon või ussike kuskil. Võiksin ma omet olla külaline sinu telgis igavesti, palub Taavet. Jällegi, inglisekeelses piiblis on, et võiksin ma elada igavesti, mitte ei külata. Võiksin ma elada. See tuleb välja mitmest kohast, et kus Taavetel on janu ja igatsus Jumala ligiolu järgmine. Ta oli mees, kes pidas ükskõik millest muust kallimaks seda, et ta sai olukas Jumala. Mis ta ütles? Minu inn on see, et mul on palju naisi. Minu inn on see, et ma olen nii hea hunn. Ma see ei ütleb, et minu inn on see, et mul on Jumala lähe. On Jumala lähe. Mille järgi me igatsema? John Piper, ma osan palju teaks tuntud Jumala mees, on ütlenud, kui sa tunne tugevat igatsuste näljuda Jumala au ilmumise järgne, siis ei ole sa mitte sellepärast, et sa oleksid sügavalt rahulitud ja täidatud. Ehk meil on võimalik jõudis kuskile sellisesse kohta. Meil on nii täidatud Jumalast, et ma ei igatsenud Jumala järgne. Et see küsimus ei ole see, et sa oled nii rahulitud ja täidatud, vaid selles, et sa oled käinud näppamas maailma laualt. Mida me oma väikestele lastele kogu aeg räägime? Ei söö krõpsu enne lõunasööki, ei söö maguselt ja seda ja seda ja seda, siis on kõht täist putru ei taha. Ja samamoodi on Jumala asjadega see, et sa on käinud näppamas maailma tööd, sul on need väikesi tähtsusetud asju, sul on elu nii täis, et sellel on ruumi enam suurem. Olla näljane Jumala järgi on Jumala arv. See on Jumala arv. Ma usun, et me oleme kogenud seda. Me tahaks vahest olla näljas, aga me ei oska mingiski teda peale hakata, kus ma saan näljaseks ennast. Aga see on Jumala arv. Olla näljane Jumala järgi. Mulle meeldis väga, et kolm Tallinna daami, kes siin käisid, nemad tulid hiiu mulle Jumalat otsima. No, aga jäägu see geograafiline paik, me oleme inimesed, me mõnes mõttes ka kuidagi, ja ma ei välista seda, et geograafiliselt on tähtis mingisugust hetkel kuskil olla. Aga loomulikult see ei ole primaarne. Aga geograafiliselt vahest isegi see, et ostad uue kirjutuslaua ja osadus Jumalaga kohe läheb palju suuremaks. Sest seal kirjutuslaua taga on nii hea Jumalat otsida. Olete vahest, ma olen isegi emelik inimene vahest. Ma kõik teed toa ringi ja nüüd on kohe osadus Jumalaga palju parem. Sellised meie inimesed on. Aga muidugi seda ei toimi siis, kui me seda sisemist jangelisennest üldse olemas pole. Ma oled see annune Jumala selles suure järgel, millest Piper ütles, et sa võiks täis olla seda Jumala suurt. Oled sa valmis enese süüd, et ma ei taha väikest, ma ei taha tühist, ma ei taha olla nii-öelda see tavaline kristlane. Ma ei taha olla lüüa saada, ma ei taha seda, vaid ma tahan olla võitja.
Ma tahan olla koos Jumalaga, ma tahan olla armunud pruut oma peigmehele. Ma tahan olla ustav sulane, ma tahan olla jünger, ma tahan olla püha vaimuga täidetud Jumala laps, ma tahan olla linn mäe otsas, ma tahan olla vendade jalgade pesija, teenija. Ma tahan olla see, kes ei ole isenesest midagi, aga Kristus minu sees võib saada vähem suureks. Nii et Eesti maailma hoogusud ära, nii et ei tea, kas koht ei mahtusud ära. See on Daaviti igatsus, see on Daaviti palve, kui ta siin hüüab Jumala poole. See kõik hakkab millest? See hakkab haledast hüüdmisest. Ja sa ütled, et ma olen nii hale ja minu hüüdmine on nii hale. See on hea koht! Daavet sai selle koha pealt need asjad kätte. Kiitus Jumala, tõusame. Jumal, sina näed seda, mis on meie südames. Ja me lihtsalt tõstame oma igatsuse sinu poole, et kus me kõdega oleme sinu suhtes, kas me oleme nagu lähedal sinule või oleme lähedimas sinule või oleme me kaugenemas sinust, et millised protsessid meie elus on käimas, siis see koht, kus me täna oleme, me palume ilmuta ennast ja täida meid januga sinu järele. Täida meid igatsused ja täida meid jannud, mis on. Et me ei lepiks väheseda. Et me oleksime nagu, mõnes mõttes nagu meeletud jooksmaks. Olla nagu sinu püüded ja sinu jälitajad. Sellepärast, et sinu on nii palju häid asju valmis pannud. Lihtsalt sa näed, kui osad meist on võibolla väga lähedal sellele pakile, mis on lennuki pealt alla visatud ja me oleme oma polaarrännakutes ja me tundume, et kõik on nii külmund ja kõik on nii väsinud, et võibolla üldse tagasi minna, võibolla jääda seisma, võibolla käega lüüa üldse kõigele sellele. Siis Jumala vaim on ütlemas, et see ei ole kaugel. See ei ole kaugel, Jumal tahab varustada sind, Jumal tahab õnnistada sind, Jumal tahab anda ühe uue visiooni või ühe uue tugevuse sellesse endisesse visiooni. Aga ära jäta poole. Ära löö käega. Tänu sulle, mis on sinu rist on see, mis kannab. Ja sinu ülestõusus ja väki on see, mis teeb imelisi muutusi meie sellises päevalt. Tänu sulle.